Amen. Me tiež phenav, že nie. Ale kresťan znamená, že je svätý. Kresťan znamená, že je svätý. A o Del phenel kate: Me som sentno a aven the tumen sentne. Maj peske oda arakha the Biblija, že čačes oda amke phenel o Del. Ja som svätý a buďte aj vy svätí. Ale kana tu abo me na daha peske pozornosť pre peskeri čhib, adala amaro muj avela džungla le lava, koškeraha le čhaven, le romňen, avren. Proste na žužipen. Sam sentne? Das peske otázka. Sam kresťana? Šaj o kresťanos, alebo šaj sentno manuš, abo sentno narodos, šaj kerel žiadosť, disave kerlas? A me oda avke na dikhav, a oda na dikhela ani o Del avke. Lebo kresťan je svätý muž. Svätý vo svojom počínaní. Na sentno, sentno sar peske, na džanav, kovare sar gondoľinel, ale sentno adro oda, so keres. Sentno adro oda, so phenes. A keras oda? Otázka. A keras oda avke? Dživas avke? Amen. Ale tak, akana vakerav. Takže, keďže hovoríme, že sme kresťania, tak kresťan, adro preklad, šaj dikha, že je to svätý. A sentno manuš mušinas te den pozornosť pre peskeri čhib. Našti avel zmišimen, našti ode avel the láska, the nedobrosť, alebo the žužipen, the špina, našti. Svätý muž je svätý muž. A oda amendar kamel te keren o Del, lebo o Del phenel: Me som sentno, aven the tumen sentne. A del pes. Možno peske phenas, a či oda hin vareko pre kadi phuv sentno? Na? O kresťan. Kresťan je svätý. Džanes, soske sam svätý? Džanes, soske sam sentne? Lebo amen prejinam le sentnes. O sentno hino adre amende. A čas stačinel, aby sme dávali šancu, alebo dávali sme Boha, aby Boh nás prevychovával. Aby nás prevychovával a to z nás urobí svätých. Ale musíš prejsť cez oheň, Ivan. Ale musíš prejsť cez oheň. Cez všelijaké prekážky. Amen. Amen. Na del pes ča jednoducho te avas sentno. Mušinas, oda hin určito ode doba, čas. Áno, aj to. Aleluja. Takže, kamal man te chuden duje lavende. O Del phenel: Buď svätý vo svojom počínaní. Av sentno adro oda, so keres. Akana. Oda, so keras, majnas te avel sentno. A sar oda avela sentno? Sar oda avela sentno? Te kerasa le Devle. Te thovaha le Devles anglal. Te dživaha sentno dživipen. Te domukaha kaj o Del amendar te kerel sentnen. Aby z nás urobil svätý národ. Šun. A paľis phenel o Del, tiro muj te avel. Abo tiro lav te avel sentno. To znamená, te vakeraha nalačhipen, abo adala amaro muj avela nalačhipen, kerel oda amendar sentnen? Otázka. Áno, Me phenav na. O sento manuš hino aver. O kresťanos hino aver. Avas ajse, save kamel amen taro Del. Sente manušen, savo birinel te skroťinen peskero ťelos. Savo birinel te skroťinen peskero ťelos. Savo birinel te keren vareso prekal o Del, a savo birinel te omuken vareso prekal o Del. Lebo o Del phenel: Nevraciate sa späť k žiadosťam, ktoré ste vykonávali. Te na keraha oda, so kerahas pred tim, ale keraha oda, so kamel o Del, amen šaj avas sente andro Del. Na korkore pestar, ale andro Del šaj avas sente, šaj keras oda, so kamel amendar o Del. Čo chce Boh, Ivan? Akana otázka. Čo chce Boh? So kamel o Del? So kamel o Del? Vište, das peske otázka, so kamel o Del amendar, aby sme činili. Aby náš starý človek bol, alebo sar te phenav, amaro purano dživipen te avel mulo. Čak avke šaj avel o nevo dživipen. Čak avke šaj preles o nevo dživipen. Ale amen o dživipen nevo preľam. Ale musime zanechať starý život, staré veci, staré žiadosti. Áno, amen. Amen. Aleluja, amen. Takže vakeras ada džive pal e čhib. Ada džive kerel sa e čhib. Sa tiri čhib ada džive kerel. Oj tut ľidžal. Lebo andal tiri čhib, andal tiro muj avel the lačho, the nalačho. A je to pravda. 1. Petra, te kames manca, šaj phundraves tuke. 1. Petra, 1. kapitola, 13. verš. Preto opažte si bedrá svojej mysle a buďte dokonale triezvi. Amen. Šuňte. So ade achariľam? Buďte dokonale triezvi. To znamená, že o Del amendar kamel, kaj te avas triezve. Kaj te na amari goďi, te na avel varekaj avrete, ale kaj te avas furt, phenav romane, strežno, paš e goďi. Soske? Lebo te avaha paš e goďi, džanaha so te muken andal peskero muj. Džanaha so te vakeren. Sar te vakeren le manušeja, a so te phenen. A te avaha triezve, imar anglal phenaha, či majnas ole dženeske vareso te phenen, či les varesar na dukhavaha, abo či leske varesar na ubližinaha. Šun, buďte dokonale triezvi. To znamená, amari goďi te avel furt triezvo. A te amari goďi avela triezvo, na birinaha te keren vareso nalačhipen. Lebo džanaha so te muken avri andal amaro muj. Hino da avke. The, las peske jekh priklados. The sar, možno sav choľamen, abo som me choľamen. Ale te aveha furt triezvo, a triezvo andro duchos, triezvo andro Del, jevaše aveha choľamen. Andal tiro muj na avela vareso rosno. Ale furt tu džaneha te ovladinen. Furt džaneha tu te ovladinen. A je to pravda. Ale te na aveha triezvo, te tiri misel zakošen, the te preklinen, the te ohovarinen, the džunga les birinea te phenen. Hin oda avke? Je to tak? Takže buďme